Honorable Yeremia Chihana basi kupatsidwa belo. Iwowa makuti ndithu atuluka lero masanano pamene ajaji apatsa iwowa belo polikiranso kuti zikhale bwanji. Akuluwa anawatenga dzulo ya pamene amaorganizira kuti akuluwa ndithu anapanga chinyengo, anapanga katangale mu ndalama za CDF. Ya pamene anuwakiwa nkhani imene ndithu inazamveka pamene anuwakiwa ama blema kuti ndalama amene adawononga kukonsoloko ndi akazi awo apule Madam Monica Chakwera. Ndebe nkhani iyo ndithu mu parliament imayenda choncho ndithu kupeza kuti nkhanija out of nowhere inatembenuka kuti yayi iwowa ndamene apanga zimenezo awononga ndalama makuti anampasa contractor kumuuza kuti ashaje 100 million mwa 29 million. Ndezi nkhani zinza chupwirikiri yonchi tikungodikira kuti nkhaniyo akayamba kuimva kuma khotiko majaji nkhani ayiweruze bwanji nanga ituluke bwanji yonse, chifukwa palibe amene amakhaula kwa mpakana atagamulidwa kuti iweyo ndi munthu ndithu olakwa walakwa pa mlandu wa wakuti. Anyway guys, Malawi and cameras. Situation Malawi 16 April 2025 itabweranso pano chithunzi mukuziona izi ndi Honorable Yeremia Chihana phungu wa kunyumba ya malamulo amene wakhala kusambwa za kung'alula achakwera pakati apa ndipo anafika sukuzana point yakonena kuti Cyclone Fred wamkulu wa mdziko munomo la Malawi, the one who destroying this country is the President McCarthy. Uyo akuti Lazarus McCarthy chakwera kama kuti dokotala watu serve president wa Malawi Congress Party ndi Cyclone Fred paika. Chithunzi china mukuzionaji ndi olemekezeka Honorable Julius Miti akakuti ka pakati padamanga ati chifukwa kuti adalemba ati Facebook post kungolemba zonna kuti make unverified kuchira unemba kuti unverified make yapanga delete maina kwenda ngati 1 million chakuti. Tinaona apa Amalawi polisi akwamanga anthu ndikumanena zonna kuti atumidwa ndi ameki akuti ameki anakadandaula ku polisi kuti amange nkhani jana kafika pa court kuipanga postpone iya imwe kuti maloya kutero ku Honorable Miti kumakanga kuti iyeyo si phungu kapena samapanga na malamulo ku nyumba ya malamulo kucha. Zinthu izizi ndi zinthu zomvesa chisoni kwambiri. Kodi ntumbuka adala kwa chani ndi kandi kumafusa fuso limene kambiri nkhaza atumbuka munamba kuwapanga kale even auto ni chiri wa kwa chinatonga munapanga chipongo kuwapha taya yambuyo nkhani zake pazifuka za ndale ngati simpeze chance chompa munthu yo makango mukuzingana zozingwe. Ndiye pakati pa makhamu madandaula kuti mukufuna opposition ili weak. Yeremia Chihana uyu amayima parliament kukuzuzulani koma akazuzula mukummanga. Nkhani ili apa tifuna tikuuzeni si ya CDF ya nkhani ili apa chifukwa kuti Yeremia Chihana wakhala kukamba chilungamo komanso kuwatsegula Malawi za zimene chakwera ulamuliro ukuchita. Parliament pano patamvesedwa kuti yatseka mamaliza ma discussions yawo. A report yomwe yatuluka inena kuti opposition did not help us. Opposition, when they try to oppose the government's motion, you are arresting them. So what opposition are you looking for or crying forward? Opposition age mine mukufuna iniyo kapena mayembekezera ndi opposition yanji. Opposition ndi mwene kufuna kuya kuzuzulani apa iya counterbalance amene amafulika parliament ndi amene mukamangaso. Ndiye pano Miti uyuyu mupanga naye bwanji Julius Miti mwapanga bwanji popeza munani nakale kuti ndizola kusanganija akasegula pano pa Malawi Electoral Commission kukana kuti iwo sana akasegule mulandu sana pite kuna kuliko kadanda ozona kuti awamuamange. So ngati wosana pite kadandaula amene anakadandaula ku polisi kuti amange Julius Miti, Honorable Julius Miti ndi ndani?
tikufuna tifunse inu Richard Chimwendo Banda iwe Chakwera himself as a president zikhale ngoma Eson Hoa Mkaka anthu inu timakuchula ni chifukwa chokuti ndi amene mukubweresa tima agenda topoira kumeneko kuti muzikhaulisa anthu aku North region ni anthu ena. Samia Suleiman pakati pa anamangidwaso nkhani yake amazuzula boma kena kumana kuti opposition ichikuthandiza. What kind of opposition are you looking for? Mufuna kuti opposition achite kuvula azibwera ku research chino ku parliament kucha kuti mumvesese kuti opposition is serious. Pakati apa even opposition mwe anapita kuja kutoka kukanengo kukaona mene munali busy kumapanga ma ID ma double kumene kuja ndikumapanga za mavuto zani kuti muzaberezi sango. Atapita mene kuja munafuza kuti anthu amene amangidwa abwera bachopata chilolezo. Who are you to tell Malawians kuti asapita mene kupanda chilolezo? Zilero mukukana so even kuti mupangire audit ino ameki. Chimene mukukana kuti mupangire audit ndi chani? Muli chani nkatimo? Si chinyango chimenecho. Jeni ansa ale pamene paja mati achoke iya tifufuze kodi jeni ansa kuti azitulwa pansi azitachosedwa pampando pa. Si chifukwa kuti munapanga audit. Lero kuti mupangire audit ameki mukukana. Lero so nkhani mukupoza mukungokanira kanirana. Let me tell you. This is dziko. Limene tsiku lina anthu ena kamaza panga musazaona ngati kuti anthu onde ankhazeya. Lero inu anthu amene mukusugula mala Congress party mukutukwanisa mtundu wa achewa. Chifukwa cha nkhalidwe lanu, nkhalidwe onunkha. Nkhaza kupangira anthu ena. Nkhani ya CDF imene mukukambayo mukuti anapanga extended ndama kuchoka pa 27 million kufika pa 100 million ndama zinapangidwa misuse. Right? Komano tikafufuza nkhani muno bwino kuti konsera kumene kukamkuti ndikuzimba. Nkhani yo anakamba inata. Anthu amene anapanga ankasokoneza zimenezo nkhani inalongosera inata. Warrant of arrest yotuka 2 years ago mukamanga munthu panopa pazifuka za ndale. Shame on you. Ndikuti shame on you. Pakati pa iwe Chakwera mzaka zili zapita ziwiri zapitazo kazitatu zapitazo. Suna pita ku America nkanda kuti ndalama zinakuthera ndiye mnakauza treasury kuti apange release ndalama zina. Achakwera suna panga zimene. Ndipo anthu atakufunsani kuti tikufuna Amalawi adziwe figa ya ndalama imene mwatenga ina yowonjezera. Ndezingati. Ndame Minister of Information anale honorable Gospel Kazako. Tikunena mpaka na panopa figa ya ndalama imene munatenga yowonjezera silanenedwe mpaka na pano. Kumene kusukupanga misuse ndalama munachita kutenga ndi asasamba omwe anthu agule ndikuwatenga kuwapitisa kumene kuchoma kuja ndalama zathu. Ena pakati pa munatenga mpaka kupita ku China. Ndalama zake za Malawi misusing the taxpayers money. Anopanga konde musizinamveke. Pakati pamwe abandrama za chinasata Chimwendo akukana amanga maloji yake huko. And zimachita is visible. Everything is on a record. Ndani amena kumangidwa kwa MCP. Nkhaza zimene mukupanga zinthu kukuza ndi kukamba swapa kachikene kuti nkhaza zimene mukupanga zanthu ena kamaka za kubwezerana kusogolo uko. Kapena ena mwa inu mukuziwa zonna kuti ikamati 50 years 70 years kusogolo kumuza kaiti kulibe. Koma muziwa zonna kuti muli ndi ana amene mukubereka. Ana anuwo ndi amene atazaone nyekwe. Chifukwa ndo sazasekerera ya. Anthu akuona people are watching and everything is in history. Mbiri ya Malawi Congress Party yanunkha ngati chipwisi. Ndipo apapa zikutero munziona kuti aliyense akusunga mu record akamaza kubwezerana musazaone ngati kuti Amalawi ndi ankhaza. Amalawi wonso nawo zimatha kuwapweteka iwonso ndi anthu. Ulamuliro wa Chakwera uwu ndipo iwe ngati uli wako mpoto uone mena kuwapangira anthuwa. Yeremia Jehana, Julius Smith, achita Benlongo kuphedwa. Atonga kulandidwa malo. Nkhani zake ulamuliro wa Chakwera. Safuna munthu ena kuti akhale pasogolo pa iwo kapena zioneka ngati ochenjera. Wati chimene amapanga ngati chimene amapanga chili manja amakupha kapena kukumanga. Sio chili Malawi. Shame on you. Agalatia opusa ino. Malawi. Camera.